Vawiin ah chuan hei chaw chhuang dawn a, chaw chawktu pa i lo en ang. Chawk ngat ngat mai le aw hei. Buatsaih ta bup bup mai le hei, catering tur pawh. Kei tun tum chu changkha fry rawh min ti hei, ka han fry ni hei hei. Hei lo hi pakhat lo. Chuan hei hi la fry tur hei. Chawk leh char char mai ni e. Hei, hi changkha fry ni leng thak dawn ni e hei. Hei chu a zo tawh a. Tui dawn a fry dawn. Kan bung vel hawh hi rapthlak lutuk. Chef. Hei. Ti mup mup mai le. Hei. Chhum tur. Hei. Buatsaih mek. Lo hawi rawh le. Changkha cut tu. Hei, cut hnem tawh a nia hei. Kan kan leh tur a ni hei. Tam lutuk. Puia. Hawi rawh le. A induh riau mai hei maw. A induh riau mai. A tum ṭan, a tum ṭan. Nia. A tum rih, a tum rih a hei. Buai thlak. Papor fry tur pawh ni leng fry dawn hei. Papor hei ni leng fry tur ni hei aw. Hei, fry tawh bawk a. Rosang, hawi rawh le. Enge, enge, ai, ai, ti ṭan zel a.